Assalamu alaikum. Añí onorár sámne abar aiccí, ekkán cízore onorár muúntu share goríbou. Yían óilde onorá beggúne zano, añárar Rohingya zibon eddók hoctho fade refugee monor mazé zibon furai giyé. Iín eddók hom hána faní fanna gorá ba dabai gorá, iín no homar zindigir ottót mazé iínor faida tuli dúk manúic. Iín manúic óilde luk, luk, luk tamam. Ziíne añáráre nize ma no dhaki diyó, añára tarár át mazé fori zagói de endilla hálot mazé añára así. Héndilla lok óile añára hoilé añárar atti iyan hom zoriya, añárar buz hom zoriya, añárar luk luk át. Dui nombor hotá óilde, añára luk luk hoó de inor moksus kiyá hoilé, ítara ó maincóre beci beci target goré. Ze maincór bíça nái, ze manúic refugee boni, ze maincór family beci maiyafuaindór sola, maiyafuaindór sola goré, ze manúic gamsá thamá táki zindigi goré, ze maincóttu háite lóti duk fa, ze maincór faiñáre ari accé hom, ze maincór income bála gorí no fare, endilla maincóre target goríyore ítara misá hotá ekkán hoiyóre luk luk goré. Héndilla hálot yían loi bábi sailé, añára yó beggúne luk luk át mazé asé man, tarár fánottu háribar honó thaim dahá no. Onorá beggúne zano to, luk luk torika loi re Malaysia ttú ain zat dile, bibinno thana sairar mazé dóra foijjé de rasta etto. Uwacca mori giyói, diyol de félaiye, ba baijje mari félaiye, dubi mori giyói. Endilla beca beci óiye de asé, kintu abar wabes bek de cíti manúic asé añárar fai óince. Etolla añí cíz yían onorá moca dibo saidde, nizor zindigire banaibolla, nizor family ekkán zindigi cúndor gorí salaibolla buli gorí. Bidec zaiyóre thiañ hama hoó de yían bála ekkán torika. Kintu eén noó de, zaiddo torikagán mazé añár zan hefazot asé né? Añí zaiddo torikagán mazé añár zan gán le safe asé né? Yían bábiyóre, legal way loiyóre, nizor safety security loiyóre, bábiyóre zongán beci zoruri. Aijja no bábi zonor zoriya, ar hudún manúic luk luk át mazé foronor zoriya, ítarar hotár biccác goronor zoriya, hudún manúic duniyar mazé, talimor duniyar mazé, bogwan duniyar mazé, dóngco ói asé. Etolla onoráre yían moca dibo saidde ki, zedún añárar koum asó refugee camp ot, hás gorí refugee camp or mazé beca beci cíz ín ódde asé. Etolla nizor fuain bidec debra di luk luk átor hotá, ítarar hotáre biccác goríyore nizor fuain zanor risk ekdom musibot aiyé de báfa fore. Etolla muúmikká añárar koumore añí yían hoibolla saidde, nizor fuaindor duniyabi hoggúa foicálla buli gorí, nizor fuain zanore hefazot goró. Hoggúa foicálla buli gorí, laci mal no buli gorí, ítarar át mal no di gorí, nizor fuain gín cúndor rakíbolla cesta. Assalamu.